Професійний футбольний клуб «Суми» продовжує навчально-тренувальний збір. В рамках підготовки зіграли з місцевою командою «Спартак Сумбут». Гравець будівельників Максим Стадник у першому таймі двічі змусив голкіпера містян діставати м'яч із сітки власних воріт. Після перерви підопічні Володимира Лютого спочатку відставання скоротили, а потім і зрівняли. У складі професійного футбольного клубу «Суми» забивали гравці, які перебувають на перегляді. Мы играли с командой первой лиги, а для молодых ребят, которые хотят играть выше, это очень большой урок, и это очень полезные для нас игры, в первую очередь для нас. Хорошая игра, но ее не назвать можно футболом, по такой погоде это работа. И шла такая работа, футбольная работа, более физическая. Ну, это же тоже школа, это тоже уроки наши. На таком поле сложно очень играть, и мы не можем оценить на 100% действия футболиста. Поэтому результат такой я видел, что мы имели преимущество два тайма. Играли, пытались быстрый футбол поиграть. Ну, сложно очень. У нас просмотр, каждый день приезжают 3-4 человека. Мы приезжаем, я смотрю, отправляем. То есть процесс идет. За словами керманича професійного футбольного клубу «Суми», завтра команда має відправитись в Туреччину, де відбудеться двотижневий навчально-тренувальний збір та продовжиться перегляд потенційних новачків.